我是 Jacqueline， 今天我们继续来讲一下 Merry Christmas。首先呢，我要纠正一下我上一节课犯的一个错误。Merry Christmas， 它的 Merry 是这样拼写的 ，M-E-R-R-Y， 它是圣母的意思。Merry Christmas 是一个固定搭配，我们不能说 Happy Christmas， 记住了吗？一起讲一下 Merry Christmas and Happy New Year。很高兴我们又可以看到这四个蛋蛋。上一节课我们已经讲过圣诞节的起源、圣诞装饰，我们今天来讲一下圣诞大餐，还有剩下来那两首歌。我有东西忘记了吗？福利是吧 ？OK， 讲完这一节课我就给大家送福利了。蛋蛋，点它。圣诞大餐 Christmas dinner， Christmas dinner 一般我们讲早餐 breakfast 对吧，午餐 lunch and 晚餐 dinner 或者是 supper。 那我们什么时候要用 dinner， 什么时候用 supper 呢？ dinner 一般指的是比较盛大的晚餐，就是豪吃一顿的时候就肯定要讲 dinner， 然后 supper 就是简简单单吃个晚饭啊，跟午饭差不多这样子。 OK， number one， turkey， 火鸡。有没有吃过火鸡？火鸡比我们中国的这些本地鸡要大很多。 turkey， 我想起了憨豆先生，他有一集是讲过圣诞节，然后他女朋友来了，可是他在腌制那个火鸡，在放那些腌制品进去那个火鸡那里，然后他把手表落进去了，然后他不知道怎么弄的，把手伸进去，然后把头探进去去找，然后他的头进去了，然后那个鸡扒不出来，然后他女朋友就开门，他过去一开门把他女朋友吓昏了，很搞笑，可以搜一下，憨豆先生的圣诞节那个 turkey。He just put the whole turkey on his head and couldn't put it out. It's so funny, okay? 讲太多了，我们看一下火鸡是怎样的。这个火鸡，看一下比例。一只洋酒大概就这么大，然后那个火鸡跟洋酒的比例，它就是这么大。一般英国家庭呢都非常喜欢自行烹调火鸡，将大量的蔬果啊、干笋、西芹啊、洋葱、栗子等塞进十来磅的火鸡的肚子里。它那个磅重是比市斤要轻一点点，它那个十来磅估计就十斤不到。在表面涂上多种的香料，然后放在烤炉里面烤。憨豆先生也是这样弄的。我们来看一下 Vegetable 树干蛋糕，这是由法语转过来的。 Vegetable 树干式的蛋糕是著名的法国圣诞美食。在还没有发明电之前呢，法国人是以一颗好柴作为圣诞礼物的。那法国人天性就非常浪漫，连美食的起源也浪漫过人。从前呢，有一个买不起圣诞礼物的年轻人，在森林里面捡到了一段木头送给他的情人，不但获得了芳心，而且从此平步青云，因此树干蛋糕也成为了祝愿来年好运的象征。哎呀，我也去吃一个 Vegetable 好了。下一个 Almond Pudding 杏仁布丁。 Almond Pudding 当圣诞晚餐开始的时候呢，必须先吃一份杏仁布丁，然后才能开始吃别的东西。如果谁能吃到那一枚唯一完整的杏仁呢，谁将是来年运气最好的一个人。通常大人们都会将这一枚杏仁放在最小的孩子的碗里，让他们高兴高兴。杏仁布丁 Almond Pudding， Pudding 就是布丁， Almond 杏仁。
来看一下姜饼该怎么读啊，看看 Lebkuchen 姜饼，德国著名的圣诞食品。 Lebkuchen 是一种介乎于蛋糕和饼干之间的小甜点。传统的姜饼以蜂蜜、胡椒粒作为材料，又甜又辣，口感刺激。姜饼经过改良呢，在外面撒上一层糖霜，不但口感丰富，外形也相当讨好。姜饼哦，这一家屋子还有圣诞树，估计是用饼干来构建成的。然后外面这一些是糖霜啊，还有一些蜂蜜，还有胡椒粒，大概就是这样子。我也没有吃过，好想吃啊，肚子都饿了。然后下一个就是海鲜，海鲜 seafood 海洋 sea f o d food。食物，海洋的食物就是海鲜了。他们西方这边过圣诞节呢，还会用鳕鱼、虾、乌贼、贝壳等肉做成鱼肉色啦，还有胡瓜鱼啊、鳗鱼、坚果等制成的酱。红酒、洋酒 wine， 那么啤酒呢就是 beer， 红酒、洋酒。吃西餐的时候肯定要喝到 wine。 芬兰人会一边享用姜饼一边喝着 glögi 酒，它是一种渗入杏仁与葡萄干的酒，味道既辣而且香。最后一个玉米粥 polenta 玉米粥 polenta。 在美国圣诞晚餐中还有一样特别的食品，烤熟的玉米粥，上面有一层奶油，并放一些果料。奶油的粥，我想到了罗宋汤，还有纪莲汤耶。嘿，圣诞大餐就这里。我们又回到这四个蛋蛋，好，接下来我们就专心的学唱歌吧。上一节课我们已经讲到了 Jingle Bell Jingle Bells Jingle All the Way， 还有Justin Bieber 的 Home This Christmas， Looking out the window waiting for your hand lights。 有回去听吗？这首歌在外面逛街的时候应该都经常听到。还有Christmas Love， 我们来看一下这一首，还是 Justin Bieber 那一首 Mistletoe， 那一个 Mistletoe 专辑里面的一首歌。看一下歌词 ，Baby I will not pout， Oh I'm sorry， 不小心就唱起来了 ，Baby I will not pout， Baby I will not cry， Cause I got your love this Christmas， When the snow on the ground and it's freezing outside。I got your love this Christmas time, on every list at every sound. You're the gift I love the best, so take the hearts and all the rest. You roll me up, it's your Christmas love. Hey angel in the snow, I'm under the mistletoe. You're the one, you're my very own Christmas love. Tell Santa I'm cool this year, my present is standing right here.Thank God above for my every own Christmas love. 亲爱的，我不会站哭，亲爱的，我不会哭，因为这一次圣诞节我得到了你的爱 Christmas love. 当在地面上的雪在外面结冻，这个圣诞节我得到你的爱，在每一个我曾经列出的清单里面，你就是我最好的礼物。因此交出你的心和其余所有，你唤醒了我，这是你的圣诞爱。雪中的一角在胡骑声下，你是唯一，你是我唯一的圣诞爱。告诉圣诞老人 Tell Santa， Santa 或者 Santa Claus 都是指圣诞老人。 I'm cool this year， 他们很喜欢讲 It's cool， 没问题，很好。
他一个假如我向你介绍一个朋友，哦、she's Jenna, she's cool。我跟你说，哦，他是真的，他不错哦。我一般会讲 cool， 年轻人的用法。My present is standing right here。上节课我们讲到 present list 是不是？或者是 gift list， 礼物清单。还有对，就是礼物清单 present 或者 gift 都是礼物的意思 list。他歌词上面也提到了，在每一个我列出的清单 every list。I ever sound. Baby, I will not pout. Baby, I will not cry. Cause I got your love this Christmas time. When it snows on the ground and it's freezing outside, I got your love this Christmas time. On every list I ever sent, you're the gift that love the bestSo take the hearts and all the rest, you roll me up. It's your Christmas love. Hey angel in the snow, I'm under the mistletoe. You are the one, you're my very own Christmas love. Tell Santa I'm cool this year, my present is standing right here. Thank God above for my very own Christmas love.啊，这首歌我最喜欢。好，我们一起来听一下。Young Christmas love， 充满感恩的心。外国人在过节日的时候都会非常感恩。一般基督教教徒他们在吃饭之前就会先祈祷，说出来或者在默默在心里面想着感谢主赐予我干净的食物，感谢主赐予我安稳的生活等等的。OK。我们又回到这四个蛋蛋。嗯哼 ，Last song mistletoe. Oh, this is my favorite. This is my most favorite. Okay, another song of Justin Bieber, mistletoe. 先看一下歌词。这一个。我觉得歌里面就已经表达了外国人在过节过圣诞节的时候那一种很浪漫很温馨一家人团聚或者跟爱人团聚的那一种气氛。又到了一年最美好的时节 It's the most beautiful time of the year。街道上充满阳光传播着如此多的欢乐 Lights fill the streets spreading so much cheer。现在我本该在雪里嬉戏 I should be playing in the winter snow 但我已经在站在了胡姬声下 But I'm already under the mistletoe 我不希望错过了这个节日 I don't want to miss out on the holiday 可是我无法停止凝视你的脸 But I can't stop staring at your face现在我本该在雪堆里嬉戏 I should be playing in the winter snow这歌词刚刚重复 But I'm not beyond the mistletoe With you Shawty with you 跟你和一起宝贝和你在一起 With you Shawty with you 和你在一起宝贝和你在一起 With you
Under the mistletoe, and I'll husband follow the star, the way I follow my heart. And lead me to a miracle, and don't you buy me nothing, I am feeling one thing, your lips on my lips, just Merry Merry Christmas。啊，这个是副歌，在歌的后半部分会有。好，讲一下，圣诞歌的话，刚刚就讲过了 ，Under the mistletoe， 就是哦，Justin Bieber 的一首专辑名称。他这个专辑呢，唱的全部都是圣诞歌。是这个圣诞主题，像我们这个主题音乐一样。然后看一下 Only Thing I Ever Get For Christmas， 这个是他自己原作的。然后 Santa Claus Is Coming To Town， 这是以前一些比较出名的传统一点的圣诞歌改编的一首。还有Christmas Eve 也是圣诞节改编的一首歌。 Silent Night 也是他改编传统的一首歌。大家可以去酷狗啊，或者酷我啊，还有百度 Music 啊，去搜一下。然后我们来看一下后半部分的歌词。Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July。每个人都聚在火堆旁，因为冬天嘛。烤着栗子就像七月一样的炎热，栗子是圣诞节的经典食品，对吧？刚刚我们要烤火鸡的时候还是要放一些栗子进去。 I should be chilling with my folks, I know, but I'm all be under the mistletoe。 我本该和朋友一起玩的，但是我已经站在了胡须身下。 Word on the street Santa's coming at night， 街上传言说今晚圣诞老人又要降临了。 Reindeer 驯鹿，记不记得 Santa Claus and reindeer, perfect couple. Reindeer's flying to the sky so high, I should be making a list, I know. 天上的驯鹿在高空中穿梭而来，我本应该列一张自己的愿望清单。But I'm all be under the mistletoe, 可是我已经站在了呼吸声下面，就是表达他对爱人的一种向往，还有想跟他 kiss kiss, right?Standing right under the mistletoe， 这是一个MV 里面的截图，是我自己截来的。然后呢，他首先是他们在跳舞，然后他们亲上了，他一个镜头从下往上的看到，原来 mistletoe 就在上面，很好的一个点缀。好，我们来听一下这首。It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'm all be under the mistletoe. 咦，唱完了？不好意思，情难自禁。我在读高中的时候呢，就已经有一位同道好友，他非常喜欢唱英文歌，然后呢，他就想跟原唱一样，把那些英文唱得很流利，然后我们每天都会一起来探讨那些连读，
英文里面的连读到底可以怎样连呢？另外他非常喜欢唱那些非常快的歌，例如带 rap 的Big Bang 现在不是很红吗？然后他里面有些英文歌也是非常的 rap， 很快，唱得很快，就是绕唱那种。那么我们就来讲一下，用 Misoto 来做个例子吧，讲一下连读。It's the most beautiful time of the year。我们一个一个来读的话，就是 It's the most beautiful time of the year， 对不对？可是我们要非常迅速的讲这一句话，我就要唱起来，唱的比较地道一点的话，就要把这个 time 合口。嘴唇闭起来，那个time 加这个 of 元音字母开头，是不是 time of？ It's the most beautiful time of the year。你在听歌的时候，你是完全听不到这一部分的，因为它连过去了。然后 lights fill the streets, spreading so much cheer。这里要讲一下几点，fill the streets。这里 streets， 这里是 s 死发音结尾，是不是？然后后面紧跟着一个单词 spreading， 它也是一个 s， 所以它要讲这句话或者唱这句话的时候呢，它直接就省去了一个 s， street spreading， 你就不要 streets spreading 这样子，直接就一个 s OK 了， street spreading， so much cheer， 这里 ch 跟后面的 cheer ch。两个发音是完全一样的，是吧？ So much cheer， 这里这个 ch 只需要做一下口型，或者你顿一下， So much cheer， So much cheer， 这样就 OK 了。 Lights fill the streets spreading so much cheer， 直接顿一下，因为你做了这个嘴型，后面又紧跟着要发音的话，那前面那个音是发不出来的。 I should be playing in the winter snowI should be playing in the winter snow, but I'm all be under the mistletoe. 这里，这个是 I'm all be。我怎么感觉我说脏话了？不要想歪。这是一个口语。I'm all be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday. 这里。I don't wanna 口语化的一种表达 I don't want to miss out on the holiday 三个连读 miss 元音字母这个 O 是不是 miss out O 是不是元音字母 A-E-I-O-U 记住了 miss out on the holiday I don't wanna miss out on the holiday but I can't stop staring at your face 这里可以连一下 staring at是不是音鼻音，然后它一个 at net staring at your face 可以。下一句 I should be playing in the winter snow 上面讲了 ，but I'm all be under the mistletoe 讲过了 ，with you shouting with you with you shouting with you under the mistletoe 啊，然后下一段 everyone's gathering around the fire 有没有问题？Everyone's gathering around the fire 这里 ing 前面 around A 元音字母 gathering around chestnuts 这一个 t 的音后面是一个闭音节 chestnut 它可以消失了你消失吧 chestnut roasting like a hot July hot老师讲的 hot 跟美国人讲的 hot 是一个意思，不过听 hot 听的比较多哦、，it's a hot girl 是吧？是一个非常火辣的女孩。I should be chilling with my folks I know, but I'm all be under the mistletoe. Word on the street, standards come at night. Word, word on, D O N 元音字母 word on the street.Santa's coming at night. Reindeer's flying to the sky so high. I should be making a list, I know.
a list, list, I, t, I, tie. I should be making a list, I know, but I'll not be under the mistletoe. 是吧？前面那几首歌我们来看一下有没有多少人读的 Christmas love。Cause I gotta love this Christmas time when it snows. 啊，这里 when it snows on the ground, snows on the ground, snows on, on, on. When it snows on the ground, snows on the ground, and it's freezing outside. I gotta love this Christmas time on every leaf. To I tie on every leaf tie. I fu I feather the.I've ever, 连读 I've ever sand. On every list I ever sand, on every list I've ever sand, you're the gift I love the best. So take the hearts and hearts and then TS zi. So take the hearts and all the rest, you roll me up.It's a Christmas love. Hey, angel in the snow, I'm under the mistletoe. You're the one, you're my very own Christmas love. Tell Santa Uncle to get my present. Present. Is. T-I. Is. My present is. My present is standing right here. Thank God above for my very own Christmas love. Okay, 我们这里的四个蛋蛋终于讲完了。然后这节课结束了吗？哈哈哈，好吧，我不会忘记的。你们要的福利是吧？福利，等一下，噔噔，福利时间到。这是我在北京路那边逛完街，一拐弯就看到了这棵圣诞树。这一棵圣诞树很巨型。看吧，这个跟刚刚我们在网上找的那个图片一样，头顶上一颗星星，然后下面一些会发光的一些袋子掉下来，里面还有一些圣诞帽，还有一些装饰品，就是那些金色红色的小球球。很多人过去拍照，当然我也过去了。看到没有？近的地方装饰得很漂亮，这些小球球。Decoration, and you can see, this is Jacqueline, and it's me. And thank you for watching. And Merry Christmas! We should have a very good and exciting Christmas. So, this class is over. I'll see you next time. Bye bye!